matek itye lok ki Maturu Brian me Acholi ITV. Kono ititti dano guniang briefly ngo mutimme ma lubbe lok kom cente ki jamini. Jo obino bota nene kine ca gungwen obedo laro lok me laro wel adwoko wel ni gimito milion aryo milion aryo kiraya gimiyo 1.5 kare mogo gimiyo ci wa signing MOU ca midday an akur abim agamo cene ci aneno kit oco cake lei oweko an pe ayelo kwede dok ca aboro an ape acito bote ci akur kong manok walwongo Jalo Silva ma gicito botwa acito bot lamego lamego wa cene kimiyo bot Silva kare mo keken amiya akwanyo mic mic pe oloko wek music oplay okel cente MC olok aryo adek kicito bota jal acel obino joni okato woko wacito i dog gate apenyo pul joni ko. Ci a jone ki karone gicito withdrawing cene ki i bank. En kit jone okato kwede woko en. Ki wa lamego acel tye bot eni. Meno gire dong cawa adi? Cawa cawa pud dong tye i apar mungwen ki dakika pyerabic. So en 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 jal ca niye Silva. Eh eno niye en okot ocone okot tye namba cime en. En director ne nyinge en. Mogo iketo cingi ni ca abicel pap me me dyewor ni me miyo apar abic agam abino agam cene. En oco cake leb pe gi pe gi So itemo neno cim dong pe adonyo. Weng pa jale pe donyo Ingeyo ni Eddie Wizi tye i poto pe? Eh, Eddie Wizi tye awinyo tye kany. Ento de reporting loko police. Loko polisi, diki dong ka dong pe cen omyero acit acok case. Hmm. Is done. Koro ichulo siling alip pyeraryo, koro ichulo alip aparabic. The battle is done. Pato is not there, he has surrendered. Lewis owns the crown. Hmm? Adit tek. Kadi kadi ka nopiem obed adwa, still Eddie Wizi, he was going to win. Hmm? Dano ma cwinygi tye cwer lok aso go. Ah, ah. Cene mo to idwogi. Cene to idwogi. Alip aparabic, alip pyeraryo. So tam Pe bene, pe bene, pe bene wilo gin mo ma pong green piny. Tam tye ni ngo i kom jo ma organize event ci ringo pe curo gire. Events organizers. Ah. Peko ni lok acul ken ibe ngat ngat olworo pien. Gama peko ni lok acul kede ngat olworo pien. Gama dong amito amed gin mo iye. Aneno ni ka weng ada nongo weng rac. Ka weng ada nongo weng rac. Ka event organizers. Ento ma aneno tye cua muneno bota kany en aye lokke ngweco ki cene me event organizers ongweco. Okay. Bot events organizers. It is disappointing. Ka waringo ki cente pa fans, we need to support home talent. Legi nino weng itino wa megwa ento pe ber me ngwec ki cilingi. An ki tung bot an gin an angeyo aye ni Pato Lover Boy is not even 100 kilometer near here. Huh? It's not even 100 kilometer near Kitgum town. Yes, he has surrendered. He's a loser and he's going to be the loser. Huh? All time loser. Lewis is the all time winner. So boys pud otamo ni gibedo pe show pe cwer cwiny mogo ma weko idok ingenyo lok angeya ni ber man mo en ware leke ka jal jami pe ber. Well, uh, Gin ma otimme aye dong tye ni battle patrol level boy gin ki Edwize pe otimme. Fans obedo frustrated ki dong lawic madit ci dano oneno gin ma otimme. Odiko itye ka neno anena sign ne around neno gin mo obedo ber around ca abiro iniango ni gin mo pe pien ni gipe setting system updates mogo amiyo dong pud pe confirming ka mogo oweko pe aromo kati kwede otyeno police odonyo i controversy gi gujuko ni pe ki procuring venue nyo pe kiniango ki con ni function obitimme then kot bino ngole mono kot orweny then dong oo around cawa aboro ki nucu wanen DJ ki lor neko system mo oneko system stage odong nono dano ocako penyo wigi ngo ma tye ka timme information dong ero kati ni Ngat ma tye ki cene ma nyinge okato ni Silva ongweco woko ki cene ma interview ki ngat ma tye won system watimo ni ongweco ki cene pa won system pe otyeko culo. Information ma wanongo bene ni poto pe ongolo venue enoni with the speculation ni oniango ni gin eni kare bibalo. Jo mukene meno dong nen calo jo ma loko lok mitgi giwaco ni poto olworo battle alwora. Then on the other side Edwizi obedo tye mine bene obedo tye Edwizi ma nongo aa ki kunu ni aniang bene ni tye ka demanding cene ne ki bot lamego ma obedo en jo ma gilwongogi ni Kacel Events ma ngat acel ma gilwongo ni Silver ongweco woko. So it's a very frustrating thing gin pe otimme and I think our update about Eddie versus Poto Lobo Boy gik kakany organizers oleyo dano marac matek mada ma pe abiketo ki personal opinion mo iye pien pe amito controversy mo okwere ki i doga ento fans ocito ma tye frustrated actually turn up pa fans bene obedo low pi jami nyweno nyweno obedo tye ni goro pa Organization oneno ni ocok dong ci en gine dong obedo kumeno.